নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর company jewellers. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Bisi sini yagulo VC election khlaijaknani bagwi Supreme Court dagimung rwmano hambai yapharwi sangrong salo TMP Coordination Committee ni Luaji Chakma bai Dukmali hatio khlaijakha kaisa himbotok. A salni rally o himkha MDC Ganesh Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Sangrong salo joto thai bai baksa kheno TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni luaji jangma bai khlaijakha kaisa hambai rally. A rally ni bisingtwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia sakha, thansa khe samung tisa khe joto manthaino manwi mano. Sangrong salo Strategic Approach Industrial Development panda khlaijakha Rajakhor Agulini TIFT Conference Hall nogo. Asalni pandao narwui okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Laithanai 11 February salmario ADC chongbari tei VC election thansa khe khlainani bagwi hasteni Election Commission o dagimung rwkha Supreme Court. Abono twino sangrong salo EM Suhel Debbarmani twijlmung bai khlaijakha kaisa bike rally. Sangrong salo Central Trade Union ni kobokmung bai khlaijakmani strike. A tang bwtangno rwgwino Jatrapur thanani Kathalia amchaio CPIM ni adongrok picketing khlai tongmani jorao Jatrapur thanani police CPIM ni adongrokno arrest khlai twlangmani koktwma. Swkango kwmajak tongmani khongdok bike malkhung, khungsa scooty tei kaichitham mobile phone naitugwi tikhlaikha NCG thanani police. Sangrong salo a manwi khwnwino nokphangni yago yapharwi rwkha hwnwi sakha Salthang hangkorni SP Nomit Pathak. Tabuk koktwma sukrubwi. Bisi chini yagulo VC election khlaijaknani bagwi Supreme Court dagimung rwmano hambai yapharwi sangrong salo TMP Coordination Committee ni luaji chakma bai Dukmali hatio khlaijakha kaisa himbotok. A salni rally o himkha MDC Ganesh Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Bubagra hambai. Bubagrano hambai. Hambai, hambai. Hambai, hambai. Bubagrano hambai. Taklaini VC tei ADC tei VC borok kaham sakano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Jaga jaga ni borok thangwi bwsai tongmani VC borok kaham sakano vote. Laithani 11 February salmario Supreme Court o VC chongbari khlainani dagimung rwjakmano twiwi hasteni dal dal thaiono khlaijakha hambai rally. Abo hai kheno TMP Coordination Committee ni luaji chakma bai sangrong sal sanja jorao Khumulwngni Dukmali hatio khlaijakha kaisa rally. Asalni rally o MDC Ganesh Debbarmano karwibo manjakha bodolni tei kubun adongrok. Asalni rally no twi kok sanani thangwi MDC Ganesh Debbarma sakha, BCC romwi VC election wngya hwnwi Supreme Court o case khlaimani positive result mankha laithani 11 February salmario. Abono twino bubagrano hambai yapharwi sangrong salo Tipra Motha, YTF tei TWF ni adong tei adongjwk songni thansa luaji chakma bai khlaijakha o hambai rally. Tini chwng Dukmali hatio chini oro Khumulwng chwng oro coordination committee hai khe chwng oro Tipra Motha ni wngwi Tipra Motha, TWF, YTF joto miliwi chwng tini kaisa rally khlainani thang tongo. Tamni bagwi tini ni je o rally hwnkha khe miya 11 February chini bubagra je 10 bosor romwi village committee election khlaijakya, abono rwksawi bubagra Supreme Court o je case khlaimani, o result chini positive hai khe chwng kwplai wngkha. Oboni bagwino Tripura sarkar je village committee khlaiya, bibinno ojuhat phunugwi khlaiya khlai nai tongphano, phiyaba chwng oro chini bubagrani chai tongmung bai Supreme Court o kwplai wngmani bagwino tini kaisa bubagrano hambai rwino chwng tini rally khlainani thang tongo. Hambai. Chwng to tini oro chini Khumulwng amchai, Khumulwng amchaini tini chwng tini oro hothat khlai miyani porong chwng tini oro hothat khlaini chini abo je tini rally khlaio obo wngkhai hambai rwmani bubagra je Supreme Court o case khlai kwplai mani hai khe BJP rok chen khubui chenwi Supreme Court o je har maniwi tabuk je election khlaiwi village committee election jeswk ma khainai, bwskang February ni 25 tarikh no election, village committee election ma khlai sinai hwnwi Supreme Court rai rimani twiya chini chwng belai khe tongthogwi kha belai khe hamjak laiwi jotto bisini chini monitoring body tongnai rok abo je government o hai khe block rogo bibhinno demand rwjakya, panchayat secretary bai sak nangjaya, khuk nangjaya wngmani, oboni bagwi tabuk village committee election wngkha hwnkhe jotto borok chwng nai joto tei samung khlai manai. Village committee khlai kha hwnkhe chini dophani hai khe chini protekta area ni chini protekta bisi o chwng samung nai joto khlai manai. Oboni bagwino chwng tini belai khe kha tongthogwino tini chwng hambai rally khlai thango. Hambai. Supreme Court ni je order kokmani yagulo village committee election bai TTAADC ni je election waisa bai no. Chwng to chini demand se election khlainani bagwi chwng onek din jabot village committee election khainani abo no chwng chai tongmani, phiyaba tabuk chwng Supreme Court order rikha je village committee tai je ADC election ekoi songe khlainani bagwi no chwngno je mane Tipra Motha ni chini abo kono problem kwrwi, chini high command bubagra chwngno khwna meeting rwjak, khwna decide khainai, oboni bagwi chwng village committee hai khe ADC election jesa phano khlainani wngthung, oboni bagwi chwng rajya sarkar hai khe election commission jodi village committee election khlainani tai ADC election khlainani bagwi Tipra Mothani bagwi kono apoti tongwlak nang kha khai. Aswk rally khlaijak kha Khumulwngni Dukmali hatio, abo hai kheno tongkosong lukurokno phai manjakmani moklok laikha. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo joto thaibai baksa kheno TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni luaji jangma bai khlaijak kha kaisa hambai rally. A rally ni bisingtwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia saka, thansa khe sanmung tisa khe joto manthaino manwi mano. BJP kharside, kharside, kharside. BJP kharside, kharside, kharside. BJP kharside, kharside, kharside. Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia saka, laithani BCC romwi BC election ongya ongwi tongmani, aboni bagwi talbidal jwngjalo kwlaikha ADC amchaini tongkosong lukurok. Aboni bagwi Bubagra Pradyot Kishore Debbarma Supreme Court o case khlaimani aswk jora kolokmani yagulo paithago BC election khlainani bagwi gosimung rwjakha, abo hai kheno thansa khe joto choba khlaikha hinkhe kwplai wngo hinwi abo hai kheno sathai kwlaio. 5 years o 15,000 crore rangni samung humung mwthakjak tongkha. Abo bai Tipra Mothani simi hamya ongya, BJP, CPIM joto bodolno deramungo kwlaikha hinwi. Puila o chini bubagrano belai belai khe hambai, chini Tiprasa dophani bagwi kami amchaini theke suru khaiwi High Court, Supreme Court jora choba khaimani bagwi. Boni bagwi bubagrano belai belai khe hajar hajar bar paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo tei hambai yapharo. Tini chwng Kila amchaio sarwi jorao chwng kaisa hambai rally chini bubagrano tei Supreme Court no bo haino hambai yapharo. Tani khe chini long time demand, chini BC election 10 bosor romwi BC election wng yangmani bagwi chini Tiprasa amchaio belai khe rang puisa blockade khaijak kha tabukni rajya sarkar bai. Hani bagwi chwng kami kami o choba khaimani loge loge nini rajyo o bo chwng kotor choba khaikha BC election ni bagwi, High Court no bo choba khaikha, High Court o order rwjakmani no porjonto rajya sarkar maniya khe chini Tiprasa ni odhikar no roya wngmani bagwi chini bubagra tongmaliya Supreme Court o bo thangphikha. Miya o Supreme Court order rokha je ADC election, ADC general election bai baksa BC election no bo ma khainai hwnwi order rokha. Hani bagwi omo chini bagwi belai kotor kwplai hai si. Chwng aswk bosor romwi je choba khai tongmani omo miya phro chini kwplai ni sal. Orono chwng proman mao, laibuma o bo chwng nugwi phaio, jephro chwng thansa khe choba khaikha hinkhe chwng kwplai wngo. Omo haini hai chwngno miya phro ni sal phwrwngwi rwphikha. Joto din chwng thansa khe choba khainai, toto din chwng kwplai wngnai. Hinkhe chini raj ni bagwi chini Maharaja ni netritwe chwng tabuk choba khai tongmani chini odhikar bebak no manai. Omo phunugwi rwkha miya phro ni salo. Tini chwng BC election wngyani bagwi Finance Commission guideline rwkha je local body o rang phainani hinkha hinkhe jotoni nirbachito protinidhi tongni nangnai. Nirbachito protinidhi rok proposal rokhe si kami amchaio lama kwrwi, twi kwrwi, nini school education haya, electricity facility haya, healthcare facility haya, road connectivity haya, botrokno kok sanani hinkhe chini nirbachito sodosyo, chairman, member rok tongni nangnai. Phiyaba chwngno 10 bosor romwi chini ADC village committee no election khaiya khe chwngno rang sawani porjonto tabukni rajya sarkar bondo khe khai tongkha. Boni bagwi chini bubagra tongmaliya Supreme Court jora choba khaiwi miya aphuru kwplai wngkha. Hisab khai naikha hinkhe proti bosor jodi kaisa ADC village o 3 koti, 3 koti chini rang phaiwi tongo, minimum 3 koti. Jodi 5 bosorni 587 ADC village ni 3 koti khe rang hisab khai khe 5 bosoro 15,000 koti taka chini kami o development ni samung wngnani tongmani. Phiyaba chwngno rang puisa kasui rwkha hai se rajya sarkar. Oro jaga suru Tipra Motha simi loss wngya. Jara BJP khainai, sasok dol hwnwi dol wngjagwi tongnai, sak sakno khat khala butwi tongnai borok bo loss wngkha hai se. Tini chwng Supreme Court order romani bagwi chini Tiprasani kwplaini sal wngkha. VC election tamo wngkha hinkhe 587 ADC village o chwng joto jaga no kwplai wngnai, tamni hinkhe Tiprasa rok joto no buchikha je chwngno odhikar rwya khe tongmani, tabuk VC election committee jodi declare khaikha hinkhe borok joto Tiprasa rok chini loge o thansa ni mari o choba khainai hwnwi ready wnglaijak ebong chwng kwplai wngnai. Borok o VC election no chenai hwnwi siwi chini odhikar rwya. Othocho kok saphra hinkhe rajyo o tabuk rajyoni sason kwrwi, rajyoni sason kwrwi hinkha hinkhe tani election khaiya. Tini bubagra democracy no poito chamani bagwi, gonotantrik no poito chamani bagwi bo gonotantrik maidhyome choba khaiwi chwngno nirbachito khainani sujug rwdi. Chwng kamini sorkar, chini kamini sorkar chwngno chongnani sujug rwdi hwnwi chini bubagra Supreme Court jora sokha. Aswk amchaini lukurok khatong tongthokni bisingtwi rally o himlaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Strategic Approach Industrial Development panda khlaijakha Rajakhor Agulini TIFT Conference Hall nogo. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hasteo development khlainani bagwi Asian Development Bank fund ni bisingtwi rwjakha rang. Abo hai kheno sangrong salo kaisa pandani bisingtwi development ni samung humungno twiwi bijap publish khlaikha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangkhe hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha hasteni law and order tabuk kahamno tongwi tongo hwnwi. Investors rok Tripura o investment khlainani bagwi chaitugwi tongo, abo hai kheno kwbang investors rokno invest khlaikha hwnwi. This Owner Minister, he has said that, he said that how you have this done it, how you have done it. Then I said that because my team is very strong, that's why I could have done it. Then he said that you send your this template to us, and we can send for other task force chief minister of this other states of the Ashtalakshmi. Then immediately we have sent. And again, what happened, you know, if you work more, then they will give more work. So that's True, true. Then, you know, familiar. Then what happened, you know, yes, again, he has urged upon me that why not you take another charge. Then that charge was given to our Assam Chief Minister, and he was busy for election and all. Then I did not, mane, oppose. I mean, okay, I will do. Again, I have done it, and that was for infrastructure and logistic set up by the Ministry of DoNER in the northeastern region. It's a very Herculean task. So we have made, and within 2 months we have submitted that one. So our plenary session is very nearby. So in that we have to say, tell how it can be overcome all these obstacles and we have submitted the recommendation to the Ministry of DoNER for implementation too. I would like to mention that the ADB's study report, the Northeastern Economic Corridor, was very useful, very useful during the working of the task forces. I hope that ADB shall lend, LEND, lend all the support in implementing the recommendation of the task force in near future. And again, I compliment the ADB team for all their support to develop report on a comprehensive industrial strategy, starting the implementation of a project to upgrade the industrial estates in the Tripura state. With this, I conclude my speech and thank you very much again, and I welcome you. Aswk hasteni montri okra teibo sakha kwtal Tripura swnamnani bagwi Asian Development Bank fund rwkha, abo hai kheno phainai salrogo Ek Tripura Shreshtha Tripura tei kwtal Tripura wngnai hinwi. And the development of a network of industrial estates to support and sustain growth in manufacturing and services both. Alongside these hard interventions, the report also provides complementing investors-friendly policies and targeted incentives also we are giving, targeted incentives for improving investment attraction outcomes. So because of that, so many, there are almost, so many investors, they already have invested, but there are number of investors, they are all in pipeline. They are also, they wanted to invest in Tripura. Then ultimately it will be resulted in generating jobs, then leading to improved standards of living. Finally, the report helps align our state's growth journey with that of India's broader economic targets. Ultimately, our Honorable Prime Minister said that by 2047, we should be a developed country. So we are going towards that. Our goal is to reach that target. And for that, you'll be glad to know that without this development of the state, the development of the country will not be possible. So we also have made this Viksit Tripura by 2047, and we are the fifth state. We stand at fifth position to submit our this vision document to the Government of India. So in that way we are working. So creating a story of industrial progress that is not only rapid but inclusive and environmentally sustainable. Environment is very important. You may be pleased to know that the Tripura state has secured first rank in the country for the deregulation and compliance reduction 2025 implemented under the guidance of Task Force of Government of India. And for that, you will be appreciated that our Honorable, under the chairmanship of our Honorable Prime Minister, our Chief Secretary went there and he had to present by PPT how we had made it possible. And after that, you know, our Honorable Prime Minister was praising us, and he was telling other big brothers, big brother, that why, yes, big brother, that if this small state can do it, why not you can do? So in first phase, we are the first, then in second phase started, there also we are pushing like anything, that we have to go ahead with speed, with intent, this is our intention. And during Udyog Samagam, Tripura state, in Delhi it was happened, has been felicitated for effective implementation of Business Reform Action Plan 2024. As a result of business reforms, we have secured investment of more than 15,000 crore in various sectors like manufacturing, then tourism, education, health and IT sector, already mentioned by our Secretary Kiran Bedi. Aswkni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha Asian Development Bank ni Director Montri Santana Chakma, Secretary Kiran Gite, TIDC Chairman Nabarul Banik no khobwi kwbang adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Laithanai 11 February salmario ADC chongbari tei VC election thansa khe khlainani bagwi hasteni Election Commission o dagimung rwkha Supreme Court. Abono twino sangrong salo EM Suhel Debbarmani twitulmung bai khlaijakha kaisa bike rally. Asalni bike rally khlaijakha Khowai National Highway Belphangni simi Padmabil jora. Aboni yagulono asalni bike rally khlaijakmano twi kok sanani thangwi EM Suhel Debbarma sakha, sal kwdwkma romwi ADC chongbari tei Village Committee chongbari khlaijaknani bagwi Supreme Court o case khlaimani Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Paithago VC election no twi Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani bwkhakno saklaimung rwkha Supreme Court. ADC chongbari bai baksano Village Committee chongbari khlainani bagwi hasteni Election Commission no dagimung rwkha Supreme Court. Aboni bagwino Maharaja Pradyot Kishore Debbarmano hambai yapharwi kaisa bike rally hinwi sakha EM Suhel Debbarma. Chini Ramchandraghat constituency ni bisingo khobjak chini joto adongsong bai twiduljak chini o amchaini kaisa tini victory ni kaisa bike rally. Chwng jotono saimano miya chini bubagrani je choba eba Supreme Court o chini rights twi bo je fight khaimani, VC election sal kolma romwi je VC election yang tongmani, a VC election khlaina bagwi Supreme Court bai state ni je Election Commission bono order rijak kha, abo kaisa chini bubagrani kolom twi bwthai. Aboni bagwi chwng chini bubagrano hambai rinani bagwi chwng tini joto sikla chalairok, chwng tini Ramchandra lukurok, chwng tini bono hambai rinani bagwi kaisa victory ni kaisa bike rally narwkha. O bike rally o phaimajak phainai joto chini amchai adong songno borokno ang belai belai hambai rwo. Tini bongni samungno khibi o jorao tini logi riphaimani bagwi. Tai khe chwng joto saimano chini amchai tini kaisa kaisa village committee no duita rok tinta rok sari tongo. Tobo phano borok to samungno khibi borok tini chini bubagrano hambai yapharna bagwi chwng joto oro join phailaikha. Asalni bike rally o EM Suhel Debbarmano karwibo manjakha YTF tei TISF ni adongrok. Abai kheno Khowai Berphang amchaini kwbang kuk siklarokno manjakmani nukjakha. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Central Trade Union ni kobokmung bai khlaijakmani strike. A tang bwtangno rwgwino Jatrapur thanani Kathalia amchaio CPIM ni adongrok picketing khlai tongmani jorao Jatrapur thanani police CPIM ni adongrokno arrest khlai twlangmani koktwma. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, sangrong sal phungni simino Jatrapur thanani police Kathalia amchaio kwrak naikolmung rwjak tongmani. Abai joraono CPIM Anchal office bwskango CPIM ni adongrok kuthumlaimani koktwma, aboni yagulono rally khlaikha bodolni adongrok. Asalni rally CPIM tangnokni simi chengjakha hinkheno Jatrapur thanani OC Sitikanta Bordoni twidulmung bai police bahini a rally no kasui narwkha. Aboni yagulo CPIM ni adongrokno arrest khlai twlangjakha Jatrapur thanao. Bureau Report, Chini Khorang. Swkango kwmajak tongmani khungdok bike malkhung, khungsa scooty tei kaichitham mobile phone naitugwi tiklaikha NCC thanani police. Sangrong salo a manwi khwnwino nokphangni yago yapharwi rwkha hwnwi sakha Salthang hangkorni SP Nomit Pathak. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sana thangwi Salthang hangkorni SP Namit Pathak sakha, laithangnai 2025 bisini December talo NCC thanao khungsa bike malkhung khokjakmani kok silsamung manmani, aboni yagulo NCC thanani police saitugwi naitugmung ongkhorwi a bike malkhungno naitugwi tikhlaikha. Aboni yagulono a bike sikokni joto gangno arrest khlaikha NCC thanani police. Aswk jotoi khungsa scooty no khobwi khungdok bike bo manjakha, abo hai kheno manjakha kaichitham mobile phone. Sangrong salo Salthang hangkorni SP Namit Pathakni manjakmungo nokphangrokni yago yapharjakha manwi khwnwi. यहाँ पर जो हमारा NCC PS है, उसमें 83/2025 करके case register हुआ था, जो दिसंबर में रजिस्टर था। तो ये एक बाइक मिसिंग का, मतलब चोरी का केस था और बाइक की रिकवरी करने के बाद जो है एक पूरे गैंग को पकड़ा लिया गया है, जो इस बाइक थेफ्ट और स्कूटी थेफ्ट में इन्वॉल्व है। और इस केस कनेक्शन में अभी total six number of जो बाइक्स हैं, ये रिकवरी करी गई है। इसमें दो बाइक जो है अदर डिस्ट्रिक्ट से भी चोरी हुई थी, उसकी भी रिकवरी करी गई है और टोटल जो है आठ आदमियों को इसमें अरेस्ट करा गया है और अभी ये आठ के आठ जो है जुडिशियल कस्टडी में है। आप बाइक को क्या क्या दे रहे हैं आप लोग? क्या क्या दे रहे हैं? हाँ, ये जो बाइक हमने रिकवर करी है, आज हम उनके ओनर्स को ये वापस लौटा रहे हैं और इसके अलावा कुछ 30 number of mobile phones भी हैं जो हम CEIR portal के थ्रू हमने रिकवर करे हैं और वो भी उनके ओनर को आज हम वापस करेंगे। मोबाइल जो है वो क्या चोरी क्या वो है? ये जो है ये लॉस्ट मोबाइल है और GD entry के बेसिस पे ये जो है वापस करेंगे। चोर को पकड़ा है क्या? हाँ, टोटल जो है बाइक थेफ्ट में आपको बताया आठ जनों को हमने है ये अरेस्ट भी किया है और ये अभी जुडिशियल कस्टडी में है। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Shyam সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Bisi chini yagulo bisi election khlaijaknani bagwi Supreme Court daigimung rwmano hambai yapharwi sangrong salo TMP Coordination Committee ni Luaji Chakma bai Dukmali hatio khlaijak kaisa himbotok. A salni rally o himkha MDC Ganesh Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Sangrong salo joto thaibai baksa kheno TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni Luaji Chakma bai khlaijak kaisa hambai rally. A rally ni bisingtwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, thansa khe samung tisa khe joto manthaino manwi mano. Sangrong salo Strategic Approach Industrial Development panda khlaijakha Rajakhor Agulini TIFT Conference Hall nogo. Asani pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Laithanai 11 February salmario ADC chongbari tei VC election thansa khe khlainani bagwi hasteni Election Commission o dagimung rwkha Supreme Court. Abono twino sangrong salo EM Suhel Debbarmani twijlmung bai khlaijakha kaisa bike rally. Sangrong salo Central Trade Union ni kobokmung bai khlaijakmani strike. Atang bwtangno rwgwino Jatrapur thanani Kathalia amchaio CPIM ni adongrok picketing khlai tongmani jorao Jatrapur thanani police CPIM ni adongrokno arrest khlai twlangmani koktwma. Swkango kwmajak tongmani khongdok bike malkhung, khungsa scooty tei kaichitham mobile phone naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Sangrong salo a manwi khwnwino nokphangni yago yapharwi rwkha hwnwi sakha Salthang hangkhorni SP Nomit Pathak. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino kisachwk samung sitra khlainai rok bai Bishalgarh CPIM party office bai sukrub khlaijakmani kok silsamung tubukha CPIM Bishalgarh committee ni tangphang Partha Pratim Majumdar. Yang tei khaksa phaisa hinkhe CPIM ni kok silsamung joto tatal hinwi sakha Bishalgarh mondol achukphang Tapon Das. Aswk khakni bwkhakni kok silsamung kasamani no twiwi nukjakha phlaka phla. বন্ধের কোনো প্রভাব পড়েনি। ব্যবসায়ী থেকে শুরু করে যারা আমাদের যানবাহনের শ্রমিক ভাইরা রয়েছে, সবাই আজকে রাস্তায় আছে। অর্থাৎ বিশালগড়ে আজকে বন্ধের কোনো প্রভাব পড়েনি। এই সিপিআইএম এর তরফ থেকে এই বন্ধকে কেন্দ্র করে একটা অভিযোগ করা হয়েছে যে সিপিআইএম পার্টি অফিসে নাকি বিজেপির তরফ থেকে হামলা করা হয়েছে। বিষয়টাকে আপনারা কিভাবে দেখছেন, কি বলবেন? আসলে বিষয়টা অন্যরকম। বিষয়টা হলো, আজকে অফিস টিলার সাপ্তাহিক বন্ধ, কিন্তু মানুষ এই বন্ধের বিরুদ্ধে আজকে দেখেন সব দোকানপাট খুলেছে। আমরা যতটুকু শুনেছি, এদের দলের লোকরাই এর প্রতিবাদ করেছে। বন্ধ এদের দলের লোকরাই অনেকে সমর্থন করেনি, তাদের মধ্যে থেকে মনে কেউ না কেউ এই কাজ করেছে। আমাদের দলের কেউ এই কাজের সাথে যুক্ত নেই, কারণ বিশালগড়ে মানুষ সবাই এর প্রত্যাখ্যান করছে, এর বিরোধিতা করেছে। এখানে আমাদের দলের কোনো বিষয় নেই তাদের পার্টি অফিসে যাওয়ার, এটা তাদের নিজস্ব ব্যাপার, তাদের দলের অন্তর্কন্দল, আমার মনে হয় এটা এমন। বাজারে যান চলাচলের কি পরিস্থিতি রয়েছে? একদম স্বাভাবিক যান চলাচল করছে, কোনো অসুবিধা নেই। আপনাদের লেন্সে ধরা পড়েছে, বিশালগড়ের সব দোকানপাট খোলা, যানবাহন চলছে, কোনো অসুবিধা নেই, একদম স্বাভাবিক। কোনো অফিস আদালত কি বন্ধ রয়েছে আজকে? না, না, school, college, office আদালত সব বিশালগড়ে খোলা। বিশালগড়ে বন্ধের কোনো প্রভাবই পড়েনি। Bureau Report, Chini Khorang. Mandai Tipra Motha Mondolni Luaji Changma bai Sangrong sal sanja jorao khlaijak kaisa hambai rally. A salni rally o manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, YTF ni tangphang James Debbarma, Lemon Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. TTAADC amchaini joto thaibai baksa kheno Sangrong salo Tipra Motha Mandai Mondolni Luaji Chakma bai khlaijakha hambai rally. Asalni rally chengjakha Mandai Gurumoni Stadium ni simi Mandai Sakham nok jora. Asalni rally o manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, YTF tangphang James Debbarma, Lemon Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Sengkrak, sengkrak rok, tei joto warriors rok tini kuthum laijak. Chwng saimano tamo hwnmani le, thanai 2016 o last DC election wngmani. Kintu tabuk 10 bochor kawi thangkha. Je miya bini je tenure 2021 o painani tongmani. Tai aboni pore election conduct khlaina tongmani, phiyaba State Election Commission election conduct khlailiya. Election conduct khlailiya manino Tiprasani jwngjal, Tiprasani kosto, Tiprasani je mannani tongmani manthai, Omono segwi namani khorang. Kintu sei khorang je Tiprasani manthai, Tiprasani je right no segwi tongmano, tongmani ang nini ha bubagra bachawi High Court o petition khaimani pore paithak je tongmani Supreme Court o thangwi petition khaimani pore miya hai salo good news mankha, Election Commission state ni Supreme Court bai direction rwjakha, VC election tei ADC election simultaneously ek sathe khlainani bagwi hai se. Aboni bagwi chwng ha bubagrano belai khe hambai mano. Bini chaitokma bai tini je jorao National Party rok siringkhe tongmani jora, kubuni kotor kotor bason rwi tongnai neta rok siringkhe tongma jora, sei jorao ha bubagra chini bagwi kok tisama bai tini VC election conduct khlainani Supreme Court ni hoite direction rwmani bagwi State Election Commission baidhyo wngkha. ADC election tai chini VC election waisa bai khlainani bagwi je dagimani, amno chwng kha phutwi chwng tini o tini panda chengwi tongo. Chwng kaiphai hambai ma rwnai chini ha bubagra, jaswk bosor romwi chwng oni local court haikhe High Court, High Court ni simi Supreme Court, jebobe chwng thangwi, bubagra thangwi chini VC election bagwi je choba khlaimani, o chobano chwng tini salsaya bisi brum brumno chwngno je ten taiwi kiphilwi rwmani, tini ya khwna, khwna ya soni hinwi samani, phiya miya paithak salo chwngno mananiya Supreme Court gosi ma rwkha election khlai sidi hinwi. Amo bagwi kaiphai hambai chini Supreme Court no, kaiphai hambai chini ha bubagrano. Chwng sathai kwlaio, aswk chobani yagulo chwng kaisa chikonsa, chikonsa chini Tiprasani je bobiswtno twi thwng tongmani, je Tripura sorkar daily khai tongmani, even chini Honorable CM Doctor Manik Saha je chini bubagrano ten tei kok samani chwng nukjakha, je bo sai tongo Tipra Motha naki VC election khlairwna naimani bagwi chwng khlaimaya wng tongkha hinwi. Abo bisi din bagwiya o tangno bo jebobe bason ni samani chini Tipra Motha naki kebengwi Tipra Motha kebengmani yagulo se VC election khlaijak yani je bo ten taimani. Miya chwng srai srai saimankha sabo kasunai tai sabo sanai. O sanai sabo tai kasunai sabo. Aswk bosor je chwngno VC ni bonchita khai tongmani. Chini manthai sokthai. Jebani chini Tiprasano khai tongmani. Tini borok ano tai kebeng manliya. Phainai chini ADC election bai baksa kheno VC election bo khaidi hinwi je dagimani, o dagimungno chwng khorok kuaino chwng bono lamsogo. Haini bagwi chwng tini ha bubagrani chaitokma bai chwng je manmani, chini kaisa chini achievement manmani, a achievement no chwng dole pale chwng kha tongmani bagwi chwng tini panda khaina thang tongo. Madani simi Molini kokthum chini khorang. Sangrong salo Delhi World Public School o class 12 o board exam rwnai rokni admit card rwjakmani. A salo admit card manmani yagulo nukjakha kwbangma mistake. Patimungno twi student ni buma buphasongni bisingo nukjakha jolimung. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Sangrong salo Delhi World Public Schools o class 12 board exam rwnai rokni admit card rwjaknani kok tongmani, abo hai kheno student ni buma buphasong thangwi sogwimani koktwma, phiyaba admit card yago mankha hinkheno nukjakha kwbangma error. Abai patimungrok mokolo kwlaikha hinkheno buma buphasongni bisingo nukjakha jolimung. Patimungno twi uphla kaphla sakha Delhi World Public School songnoklao. ওরা 12 পরীক্ষা দিতে চলেছে। 12 পরীক্ষা আমাদের 17-18 থেকে শুরু হয়ে গেছে। আজকে স্কুলে admit card issue করা হয়েছে। তো অ্যাডমিট কার্ডে ইংলিশ যে সাবজেক্টটা, যে ইংলিশের কোর সাবজেক্ট হওয়ার কথা ছিল কোর ইংলিশ, ওখানে ওটা চেঞ্জ হয়ে ইলেকটিভ ইংলিশ মানে অ্যাডমিট কার্ডে লেখা হয়েছে। ওটা একটা বিরাট মিস্টেক। তো এটা নিয়েই আমাদের ইস্যু, কারণ ওটা ওরা পড়েনি। ওদের ক্লাসে যা পড়ানো হয়েছে ওইটাই আমরা চাই। তো ওনারা অ্যাট ফার্স্ট বলেছিলেন স্কুল থেকে যে আমরা নিউ যেটা সাবজেক্ট লেখা হয়েছে ওইটা আমরা কিছু কয়েকদিনের মধ্যে পড়িয়ে দিয়ে দেব। তো এটা আমাদের প্যারেন্টসরা, হ্যাঁ, এক্সট্রা ক্লাস দেওয়া হবে। তো ওইটা আমরা জাস্ট নিতে পারিনি, স্টুডেন্টরাও নিতে পারেনি, অ্যাকসেপ্ট করতে পারেনি, এটা পারবে না ওরা। তো ওই জায়গাটা আমরা অথরিটিকে, স্কুল অথরিটিকে মানে রিকোয়েস্ট করছি যে আমাদের যে প্রবলেমটা হয়েছে, প্রবলেমটা যাই হোক, যেভাবে হয়েছে হয়েছে, ওটাকে রেকটিফাই করে যেন আমাদেরকে এটা রেকটিফিকেশন করে অ্যাডমিট কার্ডটা, new admit card আমাদের ইস্যু করে দিয়ে দিন। আমরা আর কিছু চাই না, এই রিকোয়েস্ট। আমাদের স্টুডেন্টদের ফিউচার, এবং আমি মনে করি যে স্কুলেরও এটা যথেষ্ট নিশ্চয়ই দায়িত্ব আছে এবং ওনারা পালন করবেন, আমি আশা রাখছি, আশা রাখছি। কোন স্কুল? ডিডব্লিউপিএস, আমরা যে স্কুলে আছি। দিল্লি world public school. Last অবধি ম্যাডাম কি বলেছে? হেড মিস্ট্রেস কি বলেছে? উনি চেষ্টা করছেন। ম্যাম চেষ্টা করছেন বলেছেন। উনি দেখছেন, উনি যাবেন, গুয়াহাটিতে যাবেন, প্রয়োজনে দিল্লিও যাবেন, তো উনি চেষ্টা করছেন। আমরা আশা রাখছি যদি ঠিক হয়। তো আমরা মানে রেকটিফাইড যে অ্যাডমিট কার্ডটা আসবে, ওটাই আমরা সবাই নেব, ওটার জন্য আমরা ওয়েট করব। আর আমরা আশা রাখছি যে, ওটা আশা রাখছি না, আমরা এটাই চাইছি যে পরীক্ষার আগে আমরা new admit card, rectified admit কার্ডই আমরা নেব। আমরা কিন্তু ওটা নেব না, ওটা নেব না আমরা। হ্যাঁ, রং হয়ে আছে, এটা আমরা নেব না। ওটা আমরা, যারা নিয়েছেন ওরা রিফান্ড করে। নিউ সিলেবাস, এখন বাচ্চারা প্রেশার প্রচন্ড হয়ে যাবে। ওটাই আমাদের কথা। এখন বাচ্চাদের উপরে প্রেশার ক্রিয়েট করা হবে। এখন বাচ্চারা নিতে পারবে না, এটা সম্ভবই না, এটা সম্ভব না। আর আমরা এটাই আশা রাখি যে সবাই এটা বুঝবেন এবং স্কুল অথরিটিও বুঝতে পারছেন, ওনারা চেষ্টা করছেন। আর আমরা আমাদের কথা এটাই রাখছি, লাস্ট আমাদের রিকোয়েস্ট এটাই, আমরা rectified admit card আমরা নেব এবং পরীক্ষার আগে ওইটাই আমরা। Rajakhor Agrini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Phainai 16 February salmario Khumulwngni Nuai Auditorium o khlaijaknani thangwi tongo YIPFT ni philchi 6 bisi pungmani sal. Sangrong salo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha YIPFT ni adongrok. Aswkni kokthum panda manjakha YIPFT ni aswkphang Bikas Debbarma, aswkphang yakchu Pranab Tripura, AGS Pradip Debbarma tei Treasurer Ravi Debbarma. Tini chwng kaisa chikonsa press meet khaina bagwi norokno ma nungjakha, karon bwskango 16 tarik February Youth IPFT Foundation Day khlaina thangwi tongo chwng. Omo 16tomo Foundation Day wngnai. O Foundation Day o ang jotono no sara Tripura ni Youth IPFT tei Party IPFT rokno kobogo o panda o phai manjak phaina bagwi. Taklai hwnkha hwnkhe chwng Khumulwng Narwa Nuai Hall o khlaijaknai. Lai thangnai bisi o hwnkhe chwng Sulaibari East Pilak school field o khaijakha, taklai hwnkha khe Khumulwng ni Nuai Hall o khaijaknai. Tei oboni bagwi ang joto Youth IPFT party ni joto brotherhood organization rokno ang kobokjago. O chini Youth IPFT 16tomo Foundation Day o phai manjak phaina bagwi ang kobokjago. Tei ani logi tongo tini o press khai tini party IPFT, Youth IPFT ni bedek Vice President chini Pranab Tripura, tei yang Office Secretary Ravi Debbarma, tei AGS Pradip Debbarma tongo. Nokni a dini panda o sab sab manjaknai, narwai okra khe sab manjak phainai? Narwai okra hisabwi party IPFT ni President chini borom gwnang sir Prem Kumar Reang tei borom gwnang Minister Sukla Charan Noatia tei party ni joto Vice President tei Brotherhood Organization joto President, Secretary rok phai manjak phainai. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Central Trade Union ni kobokmung bai khlaijakmani strike. Abo hai kheno Jirania bwkhaste Sachindra Nagar amchaio strike no twi khlaijakha rally. A parimungno twi no nogo phai butok khlaijakha tei butharjaknai hwnwi damrokmung rwjakmani koktwma. Patimungo sak dukhu manaini mung Biplab Debnath. A patimungni yagulo sak dukhu manaino dakti dakti no twlangjakha Agartala GB sakhamnogo. কি হয়েছে বলতে, আমি এমনি একজন সিপিএম সমর্থক, তো আমি তো সরাসরি মিটিং মিছিলে যাই। তাহলে ওই আজকে সকালবেলা একটা মিছিল এসছিল, ওই 5:30টা থেকে 6টার মধ্যে। কোন জায়গা থেকে? এই শচীন্দ্রনাথ কলোনি এরিয়ার মধ্যে, কালীচৌমুহনী হইতে ডাক্তারতলা পর্যন্ত। তো মিছিলে আমিও যাই। তো মিছিলে যাই আমি বাড়িতে আইছি, খাওয়া দাওয়া করছি। তারপরে যে কিছু সংখ্যক বিজেপির কর্মী প্রায় 15-20 জন, তারা তিনটা গাড়ি নিয়ে আয়া আমার পর্যন্ত মারধর করে এবং প্রাণ নাশের হুমকি দেয়। আমি যদি দ্বিতীয়বার পার্টিতে যাই, তারা যদি জানতে পারে, আমাকে বাড়ির থেকে তুলে নিয়ে মার্ডার করবে, এরকম হুমকি দেয় তারা। যারা কি আইছে, তারা কি এলাকারই ছেলে নাকি? এলাকার আছে, কিছু দূরেরও আছে। তো কি দিয়ে মারধর করা হয়েছে? আমাকে মারধর হাতে মারছে, এরপর দিয়া বাঁশের, ইয়ে, কি জানি, গাছের মোটা ইয়ে দিয়ে, লাঠি দিয়ে প্রচণ্ড আঘাত করছে। চারবার ধরে প্রচণ্ড মারধর করে হাতে মারছে, ঘুষি দিছে এবং প্রাণের হুমকি দিয়েছে। আজকে তো ধর্মঘট চলছিল, সেই জায়গার মধ্যে আপনারা কি পিকেটিং করছিলেন? না, পিকেটিং করছিলাম না। আমি তখন বাড়িতে, আমার বাড়িতে ইয়ে মারধর করছে। আমার বাড়িতে আমার ছোট ভাইয়ের বউ একজন আছে, উনি প্রেগনেন্ট, কিন্তু ওনারা কাছে আসলো, না করলো, দাদাকে মারবেন না, মারবেন না, মারবেন না। তারপরে ওরা মানে ছাড়ছে না কোনো রকম। মানে আজকে যে আপনি মিছিলে গেছেন, কিসের মিছিল আসলে? এটা বলতে আজকে তো আমরা ওই 12 ঘন্টার যে স্ট্রাইক যাচ্ছে, এটার উপলক্ষে একটা এসকর্টিং হয়েছে আর কি। এটা শুধু পাড়ার মধ্যে যে বিভিন্ন রেগা এবং রেগা যে বন্ধ হয়ে গেছে, এটা দাবি মানুষের, আর রেগা যে Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo budho khlaijaknai CPIM ni adong Biplab Debnath no nainani bagwi Agartala GB sakha nogo thangwi soikha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. A salo Agartala GB sakha nogo thangmani yagulo sago dukhu manai Biplab Debnath bai kok sakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, abo hai kheno sakha ni sak nainairok bai koklam sakha. তো আজকে সকালবেলা বন্ধের সমর্থনে আমাদের একজন যুবকর্মী বিপ্লব দেবনাথ, জিরানিয়া মহকুমার এই শচীন্দ্রনগর কলোনি, হ্যাঁ, ডাকনাম বাবুল, তারা আরও বেশ কিছু যুবক সেখানে বেরিয়েছিল। তারপর মানে দুপুর 12টা নাগাদ এই ভারতীয় জনতা পার্টি আশ্রিত কিছু সমাজবিরোধী তাদের বাড়িতে চড়াও হয় এবং তাকে ঘর থেকে বের করে বেধড়ক মারপিট করে এবং সেখানে ওই এলাকার একটা গ্রাম পঞ্চায়েতের একজন উপপ্রধানও ছিল, তার নেতৃত্বে এই সমস্ত ঘটনা ঘটেছে। তার অপরাধ, কেন তারা সকালে মিছিল করলো? এটা ভারতীয় জনতা পার্টির তাদের যে এই কি বলে অধিকৃত এলাকা, এখানে অন্য কোনো রাজনৈতিক দল করা যাবে না। অর্থাৎ আজকে যে বন্ধ হয়েছে, এটা জনগণের বন্ধ। এতে শাসক দল যে কত শঙ্কিত মানুষের সাড়া দেখে, এইভাবে একজন নিরীহ যুবকের উপরে আক্রমণ, এটাই তার নজির। আমরা এর বিরুদ্ধে প্রশাসনের কাছে আমরা বিচার চাইব। দেখা যাক। আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বারবার বলেন নাকি তিনি এই আইনের শাসন প্রতিষ্ঠা করেছেন, কোনো ধরনের গুন্ডামিকে তিনি প্রশ্রয় দেন না, আইন আইনের পথে চলে। এবং হ্যাঁ, এবং ওইটা আরেক মন্ত্রীর এলাকা। দেখা যাবে এখন আগামী দিন তারা কি ব্যবস্থা গ্রহণ করেন, আইন কোন পথে চলে, আইন কিভাবে চলতে থাকবে না আইন আইনের পথে চলবে। Rajakhoragulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Shyam Sundar Company Jewellers. Glitteria. Everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar company জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang.